Kuj nyob ntawm koj lub siab xwb, kuv yeej tsis nkim lub sij hawm los ntxias koj kiag li os, tsuas yog hais tias ua tshoob cuav xwb. Koj tus kheej mas ntshai ib tsam ho yog muaj tseeb. Es los yog hais tias koj xav dab tsi rau kuv lawm no? Kuv yeej tsis tau xav dab tsi rau koj kiag li. Txaj muag los? Neb, tos tso. Hmo no ces yeej yuav tsum paub hais tias yog koj tus kheej xav dab tsi rau kuv xwb. Koj na kwv, kho mog, cia li tso kuv, tso kuv kiag, tso kuv kiag tam sim no na, kwv kho mog, tso kuv na. Koj yuav ua dab tsi rau kuv tiag no? Thawj thawj hmo ntawm ib nkawm niam txiv tshiab na, koj xav hais tias yuav ua li cas no? Tiam sis mas koj twb tau cog lus tag lawm hais tias koj yuav tsis los chwv kuv tus kheej lub cev. Yog hais tias koj tsis ntshai thiab koj xav tuag dab tuaj caj tuaj ces thov coj los kiag. Ob, koj tseem twv kuv thiab no puas yog? Tau kawg. Koj tus niag ko, koj yeej yuav tsum tau mus ntsib teeb meem, teeb meem phem nkaus xwb li ntag, vim hais tias koj yuav nyiaj tsis tau vim koj lub niag qhov ncauj ko. Kuv yuav pib tog twg tuaj thiaj li zoo ne? Kuv hnia kiag. Tsis hais leej twg yeej pib ntawm qhov hnia ua ntej xwb. Koj hais lo lus ntawm ko taw los tau li cas no? Yog li cas no? Nws yeej yog tej lus luag tej ib txwm siv, kuv yeej tsis xav li cas kiag li na. Tej niag teeb meem npaum li no, nws yooj yim tshaj plaws li. Lub sij hawm uas kuv nyob rau nram koom thej, kuv tseem ua tau ntau tshaj ntawd no thiab. Kuv saib koj tsis yog ib tug neeg zoo li ntawd na. Ne koj na, koj tsis tau hnov los dua li los? Hais tias yog lub qhov ncauj zoo li no mas haj yam ntxim hnia tshaj plaws li. Nws ces txawm yog kuv no ntag. Ua li cas tiag no? Koj ntshai no los? Koj ua tsis tau li puas yog? Twb yog hais tias kuv nco txog koj heev dhau lawm. Hmo no wb yeej yuav tsum tau sib hnia xwb xwb li. Kuv nyiam cov poj niam uas coj li koj no ntag, nyiam tshaj plaws li. Yog li ntawd no, wb ob leeg kuj, wb nyiam pw nyiam xwb zoo dua. Kuv tsuas yog lam tso dag koj.